Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya bos di channel Valila Bos. Channel yang memberikan konten-konten kreatif dan unik buat kalian semuanya bosku. Oke bosku, di video pada kali ini saya akan coba tutorial bagaimana caranya membuat keris wulung Luk Lima bosku. Dan kali ini pembuatannya saya akan menggunakan power hammer bosku, atau mesin hammer, atau lagi mesin pukul bosku, atau lagi mesin tempa bosku. Tanpa lama-lama, bagaimana prosesnya? Yuk tonton.
seperti itu hasil pembuatan keris wulung bosku, yang dibuat menggunakan besi biasa bosku, bukan besi lapis pelek dan semacamnya bosku. Dan mungkin pada video kali ini bisa menjadi inspirasi dan juga motivasi buat bosku semuanya. Dan bagi teman-teman yang masih belum subscribe, silakan subscribe channel Fadilale Bos. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya bosku. Anda tidak akan rugi dengan subscribe channel ini bos, karena channel ini selalu banyak memberikan motivasi dan tutorial menarik lainnya bosku. Dan bagi teman-teman yang ingin memesannya, langsung menghubungi saya bos di kolom deskripsi bos. Saya akan taruh link WA saya di sana. Anda juga bisa tanya jawab dengan saya, sharing dengan saya, dan salam hormat bagi semua pandai besi di luar sana bosku. Dan semoga video-video kali ini bisa bermanfaat dan juga bisa menjadi inspirasi bagi bosku semuanya. Dan sampai ketemu di video-video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.